Deg wannar n Muḥemmed Bumẓrag di Cclef i d-tella temlilit yettuɛeṭṭlen n wass wis rebɛa n telɣuɣa taɣelnawt n temɣunt tamezwarut gar terbaɛt n Ǧemɛiya n Cclef akked terbaɛt n Lmeẓyen n Leqbayel. Tarbaɛt n l'ASO n Cclef i d-ikecmen ar temlilit s lǧehd u s lebɣi meqqren, imi texdem lḥers s kra n tegnatin di temnaḍt n lxedma, lameɛna asnas yella deg umkan ilaqen. Di dqiqa tis 16 n uḥric amezwaru tella-d tegnit nniḍen dima sɣur terbaɛt n Cclef. Urar yettkemmil akken alamma d dqiqa tis 22 tella-d lxedma yelhan gar imyurar, anda yessaweḍ umyurar Ɛebdelwahab Ǧahel s uqerruy-is ad d-yawi iswi amezwaru awḥid di temlilit-agi i terbaɛt n Cclef. Tarbaɛt n Cclef d rrbeḥ-ines amezwaru aseggas-a, dɣa yusa-d deg wannar-is. D ayen i d-yerran rruḥ i yimyurar akked yimferǧen i d-yerzan ar temlilit-a, imi ttaken-as afud meqqren i terbaɛt-nsen. Tagnit nniḍen, Muḥemmed Saḥnun i yeṭṭfen ddabex weḥd-s, lameɛna anefray n temlilit ur d-yenni ara acemmek ɣef tegnit-a. Sin akken tella-d tegnit nniḍen si tama tayeffust n terbaɛt n JSK, lameɛna aɛessas yella deg umkan ilaqen. Akken i d-tella tegnit nniḍen n Muḥemmed Ben Salem di temnaḍt n lxedma, lameɛna aɛessas Ṣalḥi iḥureb akken ilaq ɣef ucebbak-is. S wakka yekfa uḥric amezwaru s ugemmuḍ 1 ar 0. 5 n ddqayeq kan segmi yebda uḥric wis sin, tella-d tiyita n teɣmert i d-ixdem umyurar n Zaɣdan ar yimeddukal-is, dɣa truḥ ar uqerru n Saɛdu, lameɛna ur yessaweḍ ara ad d-yawi agemmuḍ. Sin akin tella-d tiyita timserreḥt n dima n umyurar n Zaɣdan, lameɛna aɛessas Ben Seḥnun yella deg umkan ilaqen. S wakka i tekfa temlilit s 1 ar 0 i yuɣalen tarbaɛt n Ǧemɛiya n Cclef. Ɛla kulli ḥal, ass-agi ur nexdim walu. On était absent. Les joueurs, ur ẓriɣ acu yellan ass-agi. Tura ilaq ad nuɣal ar lxedma. Avec du travail qu'on va progresser, on va corriger nos erreurs. Ce n'est qu'un faux pas qu'il faut corriger à l'avenir. Nesɛa lmatch akked CSC le 23, ilaq ad nessewjed iman-nneɣ i lmatch-agi bac ad nuɣal les résultats positifs, inchallah. اليوم كان فوز.